La méthode de référence est l'auscultation des bruits de Korotkov, donc grâce au stéthoscope, qu'on place en aval du brassard. Donc ensuite, on va gonfler le brassard à une pression d'environ 180. Ensuite, on dégonfle et on écoute les bruits. Le premier bruit à apparaître sera la pression systolique et la disparition des bruits sera la pression diastolique. Si on n'a pas de stéthoscope sous la main, on peut mesurer la pression systolique en gonflant pareil le brassard et en prenant le pouls radial. Son apparition sera la pression systolique. Donc la normale est de 12,8, sachant qu'on doit prendre la mesure